Oke, halo teman-teman semuanya, kembali lagi dengan kami kru Ruhat Sound System dan CCTV Surabaya. Oke, hari ini kita akan review-review lagi, jadi jangan kemana-mana dulu, tetap tonton videonya sampai habis. Untuk kesempatan hari ini, Ruhat akan review-review lagi. Ini sudah saya siapkan barangnya di sebelah saya. Ini ada portable dari Asle dengan tipe IR500. Oke, untuk ukurannya sendiri ini terletak di 12 inci dan untuk fitur fungsionalnya saya akan jelaskan di sini. Tapi sebelum itu saya akan bahas dulu untuk perlengkapan yang dimiliki oleh Asle IR500 yang satu ini. Jadi ketika kalian nanti membeli unit speaker portable Asle 12 inci ini IR500, kalian akan dapat perlengkapan berupa kabel power untuk mengaktifkan atau me-charge portable-nya, dan juga dapat mic wireless 2 seperti ini teman-teman. Ini untuk bodinya sendiri bagus banget ya, udah metalnya bagus banget, full besi, dan dia sudah memiliki warna yang cakep banget. Ini warnanya gold ya, jadi kelihatan sangat mewah untuk mic-nya sendiri. Dan nggak kalah penting untuk frekuensi mic-nya sendiri, dia sudah terletak di UHF, jadi bagus banget untuk penggunaan indoor maupun outdoor seperti itu. Oke, kita lanjut untuk desain produknya. Jadi di sini untuk ukurannya sendiri saya sudah singgung tadi 12 inci. Dan untuk tampilannya bisa kalian lihat di sini full RAM ya. Jadi untuk tampilan depannya sudah full RAM seperti ini, cakep banget. Dan untuk tampilan sampingnya sudah dilengkapi dengan handle samping. Jadi ini memudahkan kalian ketika kalian mau memindahkan unit ini ke tempat lain seperti itu. Dan tidak kalah pentingnya di sini untuk handle-nya sendiri tidak hanya terletak di samping, jadi ini sudah terletak di handle atas juga. Jadi selain kalian bisa menggunakan handle samping, kalian juga bisa menggunakan handle atas untuk memindahkan unitnya. Untuk ciwi-ciwi jangan khawatir, meskipun portable ini lumayan berat ya, untuk cewek-cewek ini bisa menggunakan trolinya karena ini sudah didesain bentuk koper seperti itu, sudah ada rodanya. Jadi ini juga membantu untuk cewek-cewek yang mungkin nggak bisa mengangkat beban yang berat, kalian bisa gunakan trolinya untuk memindahkan unitnya nantinya seperti itu teman-teman. Di sini juga sudah ada roda 2 pastinya untuk penggunaan trolinya nantinya. Dan untuk tampilan atasnya sendiri ini sudah ada 4 titik. Kayak nanti bisa kalian gunakan untuk menyusun speaker lain di sini. Jadi tidak sampai menyentuh langsung ke bodinya ya. Ini sudah ada tempat untuk kaki speaker seperti ini teman-teman. Nanti ada 4 titik. Oke, kita lanjut ke fitur-fiturnya. Untuk portable yang satu ini dia sudah memiliki efek vokal reverb. Bisa kalian lihat di sini. Jadi untuk penggunaan vokalnya sama halnya dengan penggunaan mixer. Jadi efeknya sudah memiliki efek reverb dengan 16 dB ya teman-teman. Bisa kalian pilih sesuai selera kalian masing-masing untuk efeknya. Dan seperti biasa untuk input yang dimiliki oleh portable yang satu ini, dia sudah memiliki input USB, Bluetooth, dan juga line in. Pastinya bebas kalian mau pilih yang mana. Dan untuk kontrolnya dia sudah memiliki 3 tone kontrol, yakni middle, bass, dan treble. Bisa kalian gunakan dan bisa kalian atur sesuai dengan selera dan kebutuhan kalian seperti itu. Kita lanjut untuk fitur mic-nya. Selain dia sudah efek reverbnya, sudah ada program digitalnya seperti ini, bisa kalian pilih efeknya nantinya. Dia juga sudah memiliki kontrol mic sendiri-sendiri, yakni berupa bass, middle, dan treble-nya. Tidak hanya di musik tapi di vokalnya juga bisa kalian atur untuk kontrolnya seperti itu teman-teman. Selain tadi kalian bisa menggunakan mic wireless bawaannya, include-nya kan sudah 2 mic wireless nih. Nah, jika kalian ada mic tambahan boleh banget bisa kalian sambungkan ke sini karena di sini sudah memiliki 2 eksternal mic. Jadi kalian bisa sambungkan mic tambahan, entah itu mic kabel, mic wireless, mic meja, dan lain-lain ya. Bebas untuk penggunaan mic-nya teman-teman, bisa kalian sambungkan ke unit eksternal, soket eksternal mic-nya seperti itu. Selain itu untuk portable ini sendiri juga sudah memiliki gitar input. Jadi kalian bisa gunakan ini untuk penggunaan gitar, misalkan kalian yang lagi hobi main gitar ataupun mau buat elektronik, ini bisa banget ya, kalian bisa sambungkan ke gitar in, ada volumenya sendiri untuk gitar in-nya.
Dan untuk soket inputnya sudah saya singgung tadi, bisa menggunakan line in. Dan untuk teman-teman yang mungkin mau paralel ke speaker lain yang pastinya aktif, karena di sini dia sudah memiliki line out. Jadi ini line out ini fungsinya nantinya bisa kalian sambungkan ke speaker aktif lain, entah itu merek apa aja bebas, asalkan aktif ya teman-teman. Kalau pasif ini masih belum bisa karena dia hanya memiliki line out tapi bukan speaker out seperti itu. Oke, uniknya di sini dia juga sudah memiliki mic priority. Jadi ini bisa kalian gunakan untuk otomatis mic ya teman-teman. Jadi kalian nanti kalau misalkan ada yang ngomong atau bicara, si musik ini bisa kalian atur agar dia bisa slow sendiri, turun ya nadanya seperti itu. Oke, untuk penggunaan listriknya dia sudah tidak memiliki adaptor, jadi kalian bisa gunakan langsung kabel power. Nah, ini juga berupa keunikan dari portable ya. Jadi untuk penggunaan kabel power itu sendiri membantu untuk prosesnya bisa lebih cepat, dan nantinya jika mungkin ada kendala di akinya bisa kalian sambungkan ke listrik langsung seperti itu teman-teman. Selain soket AC, untuk penggunaan dayanya, tambahan dayanya bisa kalian gunakan juga menggunakan aki luar, karena di sini juga sudah dilengkapi dengan soket DC input. Jadi kalian misalkan nih ini lowbat tapi kalian masih mau tetap butuh untuk digunakan, kalian bisa banget untuk sambungkan ke aki luar, entah itu aki mobil, aki motor, bebas ya. Intinya di sini untuk voltase dari akinya sendiri harus 12 volt, karena voltase tidak boleh dirubah ya teman-teman untuk aki seperti itu. Oke teman-teman, di sini juga ada keunikan dari layarnya sendiri. Ini nanti membantu kalian untuk melihat input apa yang sedang kalian gunakan pada waktu memakai si portable ini seperti itu. Oke teman-teman, untuk fiturnya sudah saya bahas semua. Semoga ini membantu teman-teman yang mungkin mau tahu fitur dan fungsional dari portable IR500 dari Ashley yang satu ini. Teman-teman, jadi di sini kita juga akan tes suaranya untuk kalian semua ya. Oke. Kita seperti biasa pakai Bluetooth. Ini sudah saya sambungkan untuk Bluetoothnya, dan nantinya kita juga akan tes vokalnya. Oke, kita coba musiknya dulu ya. Testing 2 3 cik lah, cik 1 2. Oke, jadi ini untuk kualitas vokalnya dan musiknya sudah sekilas saya bikin tes suaranya untuk kalian. Di sini untuk efeknya sudah reverb ya, bisa kalian dengarkan efeknya sudah bukan delay biasa, jadi sudah ada reverb di sini. Untuk pemilihan efeknya kembali lagi disesuaikan selera ya teman-teman. Di sini saya pakai nomor 10. Jika kalian tidak suka dengan suara nomor 10, kalian bisa gunakan angka-angka lain. Pokoknya di sini dia sampai 16 dB, bisa kalian pilih angka sesuai selera kalian begitu. Cik 1 2 3 dicoba. Oke. Teman-teman, di sini juga kita akan tes jarak untuk mic-nya. Di sini saya sudah ada di outdoor ya. Jadi kita akan tes berapa jauh jarak yang dimiliki oleh IR500 yang satu ini. Oke, sebentar karena saya harus nyebrang ya. Cik cik 1 2. Oke, cik cik loh. Cik 1 2, cik 1 2. Testing kemana ya? Sini. Cik cik 1 2 2 3. Oke, ini jaraknya sudah kurang lebih 30 meter dan masih oke ya suaranya. 2 3. Jadi ini untuk pengguna outdoor rekom banget karena frekuensinya sudah UHF, jadi jaraknya aman untuk outdoor, jaraknya juga jauh banget ini teman-teman. Kurang lebih 50 meter ini nyampe ya. Masih bisa jauh lagi. Ini jauh banget ini. Nanti saya hilang. 2 2 cik 1 2. Sudah kita jelaskan untuk fitur fungsionalnya seperti apa, bodinya seperti apa, dan suaranya juga gak ketinggalan ya, kita sudah sematkan di videonya. Semoga ini membantu teman-teman yang mungkin lagi penasaran atau kepo dengan hasil suara dari IR500 dari Ashley ini. Oke teman-teman, jika berminat dengan barangnya, jangan lupa saya ingatkan kembali, belinya di Ruhat Audio, tepatnya di Jalan Genteng Besar nomor 8 3D Surabaya. Ataupun jika mungkin teman-teman mau tanya-tanya dulu
Boleh banget, di sini saya sudah sematkan nomor WA marketingnya juga alamat tokonya ya teman-teman. Kalian bisa mampir ataupun kalian bisa japri admin kami, save nomor kami dan silakan kalian tanya-tanya untuk barang-barangnya ya. Produk lainnya juga bisa banget teman-teman. Kalian bisa save dan japri WA ke admin kami seperti itu. Dan mungkin teman-teman yang sudah menonton videonya, saya ingatkan kembali, jangan lupa tekan tombol subscribe-nya, like dan komennya juga jangan lupa, karena itu penting untuk dukungan teman-teman semuanya untuk kami ke depannya pastinya. Maaf atas kekurangan di video kali ini, dan terima kasih atas ketersediaannya untuk menonton video-video kami. Sampai jumpa di video selanjutnya. Kami Ruhat Crew Sound System dan CCTV Surabaya. Maaf atas segala kekurangannya sekali lagi, dan sampai jumpa di next video. Bye-bye.